Estrènyer fort les dents és el que es coneix com a bruxisme. Les persones que pateixen el bruxisme tenen mal, dolor mandibular i també mal de cap. Pot ser tractat per un fisioterapeuta, per un cirurgià maxilofacial o per un dentista. Nosaltres, Vida Saludable, hem consultat un fisioterapeuta. Entrem a la consulta de la fisioterapeuta Laura Ortega perquè ens expliqui com ens pot afectar el bruxisme en el nostre dia a dia i quines tècniques podem fer a casa per evitar el dolor puntual. Se puede dar porque rechinamos los dientes, porque simplemente los apretamos, pero hay personas que incluso sin contacto dental contraen los músculos mandibulares, con las consecuencias negativas que podría tener. Demanem a la fisioterapeuta quins són els símptomes més habituals. La causa más habitual es sufrir estrés o ansiedad, pero es cierto que también hay que tener en cuenta que el bruxismo puede ser secundario a otras enfermedades, como por ejemplo a ciertas patologías del sueño, como la apnea obstructiva del sueño, el síndrome de las piernas inquietas. Y las últimas investigaciones también relacionan el bruxismo con las personas que sufren enfermedad por reflujo gastroesofágico. Otros signos y síntomas que pueden darse en el bruxismo serían sufrir dolor o dificultad para mover, para abrir la boca, ¿verdad? Y otros síntomas quizás menos conocidos pues serían sufrir dolores de cabeza. Pueden ser por la mañana, si es bruxismo del sueño, o pueden ser durante el día cuando ya la musculatura acumula tensión y cansancio. I una vegada detectada la causa, quines opcions tenim per posar remei al bruxisme? Se puede optar por visitar al dentista para que haga y revise una férula oclusal. Si hay dolor, el paciente puede acudir a fisioterapia. Si la intensidad del dolor es muy importante, se puede compatibilizar con medicación. Y si todos estos procedimientos no son suficientes, aunque en la mayoría de los casos sí lo son, también se puede optar por consultar a un cirujano maxilofacial para la aplicación de Botox. Una dada interessant és que el bruxisme afecta un 20% dels infants, però no és un bruxisme dolent, sinó que és bastant habitual que passi. Ens ho explica na Laura Ortega. En el caso del bruxismo de los niños, sobre todo para no alarmar, ¿no?, a los padres, hay que tener en cuenta que se ha visto que el bruxismo, si no causa síntomas en los niños, puede tener un sentido fisiológico. Digamos que el bruxismo podría ser el estímulo que ayuda al desarrollo craneofacial y al posicionamiento de los dientes. Sabíeu que també podeu fer exercicis a casa per descarregar la mandíbula? Se lleva la lengua al paladar y con la lengua en el paladar se abre muy despacio la boca hasta el máximo que podemos, sin dolor, y se cierra muy despacio. Y este ejercicio se puede hacer 6 repeticiones, 6 veces al día, por ejemplo. N'Aurora acudeix avui a la consulta d'Anna Laura. En el seu cas, va patir bruxisme durant la pandèmia. Por lo que puedo recordar, durante la época del confinamiento, en el 2020, es verdad que me imagino que tanto yo como mucha gente sufrimos muchos nervios y un gran malestar, obviamente, y fue ahí donde realmente me levantaba por las mañanas y el dolor me caía desde el oído. Es que recuerdo hasta que pensaba que tenía incluso otitis y no, era del dolor que tenía, la presión, y obviamente luego durante la mañana el poder abrir la boca para algo normal, lavarse los dientes, comer, el dolor la verdad es que era tremendo. Però no va tardar gaire a anar a un fisioterapeuta. Ja en la primera sessió va notar molta millora. Obviamente la sesión me dolió porque ella perfectamente sabe dónde tiene que ir, qué punto, cómo tratarte, pero claro, un día después es que mi mandíbula era otra, es que de repente descargué, es que de repente podía abrir y cerrar como hacía 3 meses que no podía. Entonces para mí fue un cambio increíble. Suele pasar que cuando realmente careces de salud te das cuenta de lo importante que es o lo bien que funciona durante el día a día. Y fue ahí cuando dije, mi mandíbula es muy importante, yo merezco levantarme con todo esto descargado y no acumular tanta tensión. Assegura que va ser la millor opció i, a més, a dia d'avui, continua anant-hi sempre que nota la mandíbula carregada. Con realmente un tratamiento corto, pero con una persona que lo sabe gestionar realmente bien, que sabe
cogerte el punto de dolor con una punción o con los métodos que cada profesional utilice, però en el cas de Laura fue así, és que la mejoria fue inmediata. Ja ho sabeu, és importantíssim mantenir un bon estil de vida saludable per tenir una mandíbula en bones condicions.